Bisi brumni hai kheno Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modini achaima sal hohom rodom tei juda juda songbwtangni bisingtwi achaima sal palaijagwi phaio. Abo hai kheno kwrwng kwrwng amchaio palaijakma hai khe 11 Mandai constituency ni bising khopjak Champaknagar Santikali mwtainogo Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modini tongthok achaima sal palaijakha. Mandai BJP mondolni luajung bai asalo tongthok achaima sal palaijakha. Asalo tongthok achaima sal rwchapmung rwchapmani bisingtwi panda mwchang rwui rwjakha. Asalni pandao manjakha Mandai mondolni kaskhu Ajit Debbarma, BJP hangkorni adong Torit Debbarma, Santikali asramni mwtai khlainai Chitto Debbarma khobwi kubunirok. 73 year wngkha bini achaimani, bo teibo tongthok joto media person rokno. Tinini o chini Bharatni chini khachuksa Pradhan Mantri, Pradhan Mantri rokni bisingo sobse kaham kuk borokno nainai, lukuno nainai, luku hamkraino twi tongnai chini Bharatni khachuksa Prime Minister hai khe Pradhan Mantri chini Narendra Damodar Modi ji, bini tini achaima sal, tinini hai sal 1950 ni 17 September, tinini o sal kwthar salo bo achaikha Gujarat ni kaisa North District o. Hingkhe oboni bagwi bini o achaima sal sara prithibi, sara India, sara Tripura, joto jaga, protekta mondol wngwi chwngbo tini haino hai Mandai mondol wngwi chini Mandai mondol ni bising klaijak kaisa chini Santikali ashram. O ashromo buma bupha kwrwini bwsarok kwbangma tongo, borokni pora suna tongwi chanani joto kisu chini ashramni, o ashram twi dul tongnai chini Dakoto Da Krishna, bono belai khe hambai ma rwo. Tai bini ashromo chwng miya horni kotorsa chwng kaisa message mankha, o ashromo kaisa bini birthday no twi program khaidi mondol wngwi hinwi chwng hotorsa ma khaikha, hwnkhe joto chwng borok rokno kaham khe saimanliya, karon chini kaisa district ni program tongo Rani Bazar o, Gitanjali Hall o. Oboni bagwi chwng hotot khe horni bising decision nawi chini mwsamung rwchapmung bai chwng tini bini achaima sal kwthar salno palai laikha Mandai mondol ni wngwi. Hambai. Jonmodin oro palon khaima bagwi. Karon chwng naio ei ashram rogono chini jonmodin no palai nangthwng. Karon chwng prachyotto je jonmo birthday hini palaimani chwng oboni birodhi khai. Karon chwng naio jonmodin mane chati chengnani. Ei karone no chwng naio Modi ji ni je jonmo tithi ni same bhabe no chwng mondir mondiro bini chini jotoni jonmo tithi no mondiro palainai nangthwng. Chwng Sonaton hisabe, chwng Hindutto hisabe, chwng obono ahban khaio. Chini Santikali torof thike jara Hindutto khai wngwi tongnai, chwng jate prachyotto ei sanskriti no khibi, chini sanskriti no chwng narwkna bagwi hingkha hingkhe chwng mondiro phaiwi, chwng je chini yak chuktwi, chini mondiro phaiwi chini bwsa bwtwngni ayuk lokthwng hwnwi, chwng jate mondiro phaiwi chati songna wngthwng, chati bwtharwi chwng jate jonmodin no palon ta khaithwng, chwng obono ahban khaio, amswk saino, taisa haino hai chwng Santikali torof thike ei Mandai mondol no haino hai hambai janogwi Modi ji ni ayuk lokthwng, chini Bharat borsoni Hindu Sonaton taibo kwrak wngthwng, chwng obono chwng naio, chini Santikali jotono taisa khulumbaikha, jotono hambai. নমস্কার। আজকে আমরা খুবই আনন্দিত, আমরা নয় শুধু, সারা ভারতবর্ষ এবং বিশ্বও আনন্দিত। আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী শ্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদিজির আজকে শুভ জন্মদিন। আমরা উৎফুল্লিত, আমরা সারা ভারতবর্ষের মতো আমরা এই 11 মান্দাই মণ্ডলও আমরা ওনার জন্মদিন পালন করেছি এবং আমরা আরও আনন্দিত আজকে আমরা ওনার জন্মদিন আমরা আমাদের শান্তিকালী আশ্রম চম্পকনগরে ওনার জন্মদিন পালন করেছি। আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির যত সব সকল কার্যকর্তা এবং এলাকাবাসী সবাই মিলে সম্মিলিতভাবে আমরা ওনার জন্মদিন পালন করেছি। আমাদের এই উদ্দেশ্য হচ্ছে আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী যাতে আরও দীর্ঘজীবী হোক, ভারতবর্ষের জন্য, বিশ্বের জন্য যাতে আরও মঙ্গলময় কাজ করুক, ভারতবর্ষের মা বোনদের জন্য, সবার জন্য, পৃথিবীর জন্য, বিশ্বের জন্য যিনি কাজ করে যাচ্ছেন এবং উনি আরও কাজ করুক, এটাই আমাদের ভগবানের কাছে কাম্য। এবং আমরা প্রার্থনা করি উনি আরও দীর্ঘজীবী হোক। ওনার মতো একজন যশস্বী প্রধানমন্ত্রী আমরা এতদিন পেয়েছি কিনা জানি না, কিন্তু আমরা খুবই গর্বিত। আমরা গর্বিত, আমরা ভারতবাসী, আমরা গর্বিত, আমরা ত্রিপুরাবাসী, আমরা গর্বিত আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীকে এই সময় আমরা পেয়ে। আমরা মান্দাই মণ্ডলের পক্ষ থেকে, আমরা এই এলাকার প্রত্যেকের পক্ষ থেকে, আমাদের শান্তিকালীজির আমাদের এখানে আমাদের পূজারীজি আছেন, ওনার এই শান্তিকালীর পক্ষ থেকে, প্রত্যেকের ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে, চম্পকনগর এলাকাবাসীর পক্ষ থেকে আমরা অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। তৎসঙ্গে আমাদের এখানে উপস্থিত হয়েছেন আমাদের খরাং মিউজিক দল, ওনারা আমাদেরকে মোদিজির যে জন্মদিন সেটা পালন করার জন্য ওনারাও ওনাদের শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করেছেন, ওনারাও শুভেচ্ছা জানিয়েছেন। তা আমরা খরাং বদল পুরা টিমকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। জেলা ভিত্তিক আমাদের যুব মোর্চার উদ্যোগে রানীর বাজার গীতাঞ্জলি হলে, হ্যাঁ? রক্তদান শিবির। রক্তদান শিবির এবং প্রাইম মিনিস্টার বিশ্বকর্মা, এটা নিয়ে একটা কার্যক্রম আছে, আমরা এখন ওখানে চলে যাব। এবং আজকে সন্ধ্যা 4টা বা 4:30টার থেকে আমাদের চম্পকনগর ভারতীয় জনতা পার্টি অফিসের সামনে আমাদের নরেন্দ্র মোদীজি, যশস্বী প্রধানমন্ত্রী, আমাদের নরেন্দ্র মোদীজির জন্মদিন উপলক্ষে আমরা একটা ওনার কেক কাটবো এবং ওনার জন্মদিন আরও সুন্দরভাবে পালন করব। এবং সন্ধ্যার সময় আমাদের একটা সাংস্কৃতিক সন্ধ্যা হবে। মাননীয় যশস্বী প্রধানমন্ত্রীকে আমাদের শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করে সেই আমাদের সাংস্কৃতিক সন্ধ্যা হবে। এবং এলাকার প্রত্যেক জনকে আমরা আহ্বান করছি, আপনারা এই অনুষ্ঠানে উপস্থিত হয়ে অনুষ্ঠানকে সাফল্যমণ্ডিত করবেন এবং নরেন্দ্র মোদীজির জন্মদিনকে সাফল্যমণ্ডিত করবেন। ধন্যবাদ। ভারত মাতা কি জয়, বিজেপি জিন্দাবাদ, নরেন্দ্র মোদীজি জিন্দাবাদ, ত্রিপুরা প্রদেশ জিন্দাবাদ, 11 মান্দাই মণ্ডল জিন্দাবাদ। নমস্কার।